Ledesma, out of place ka niyan. Programang hatid ng Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Walaan ti lay 17 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, ipaparungtal ti la so programan Orly in the Morning. Kaantabay tayo ed technical side, Richard Olanday. Say amigo yo, your one and Orly in the morning. Mangilulugay na maabig ya kabuasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel, agew lalangola na Lunes. Agew na Lunes, petsa 13 ed bulan na Abril. Maganggano so panaon, awa. Maganggano so ibabatik, ikukurang na say panaon, atatoy agagi mi ra. Kanyan wadtan ya maples. Ni, napapaldua lalangolay bulan na Abril. Kulang so sakey bulan ed 10 taon. Kulang so sakey bulan ya bakasyon ed loob na 10 taon. Nako. Amayamay ya agmo naakar ni, ya dapat laen mo komun ya pasyaren. Nengneng yoy epekto na sayay crisis. Fuel crisis, kabaleyan, pinabli mi ran dumerengel. Say epekto to, onung ed samay ipapalapag ko la lanti nen imbebeneg iran agew, simba, ayay crime against property. Crime against property. Dakdakel, ha, so nagagawan takewan. Wala ni raramay nanenengneng kod social media. Diad lamayan. Siyempre, naogip iraramay milalamay diad kesaw da met la tan diad puyat da. Aray pamilya ya naandian na bilay. Habang nanaogip, nilooban ira ed lamay. Tinakewan da ni ra. Nengneng yo tan, awa, anggapo la. Anggapo lay konsinsia, atatoy agagi mi ra. Ay, i-imaginen ko lanti panon to ya, no narasal lay totoo, nasabi-sabi panaon, cannibalism la. Cannibalism. Kanen da la so kapara dan too. Boss Richard, panon to ya? Nengneng yo yan irap. Tinmagey so kaso. Crime against property. Dadakel met ni balet so panaglako tan panaggamit na droga. Mas dakel so supply na droga nen say gasolina. Pero wala ray nanaerel, say makapalek balet, wala ray nanaerel, wala ray makakatakas. Talora ya kataon under custody ditan ed Sual PNP, wala ni, nabantayan mod video no panon iran tinmakas. Walay kaso da raratan. Walay CCTV camera, nanenengneng mod CCTV camera. Anggapo sirin mambabantay ed CCTV camera, akin et makatakas ira ratay priso o ginagalan pinapaway met la raratan. San naani abalang la, naplag ed abut, 6 feet below the ground. Onatagey la lamet, aliwa labat ya crime against property, aratay kaso, crime against person, kason homicide, murder. O, pero no sikayo et criminally inclined ira, aw, ya mankakanunotan nin mangikakamayat na sararatay krimen. I-advise ko labat la, wag sa bayan ng Calasiao. Wag sa bayan ng Calasiao. Ay, duara labat so laen mo ditan no aliwan kulungan, sementeryo. Mayamay a nanaerel iran drug users and pushers. Ya araya, big time ni, ah. Itan ed baley na Calasiao, wala met la ramay natutumba. Aya diad balita tayo et wala ray criminal records da met iraratan. So, ibabagak la, kung gagawa ka ng mga ganyang klaseng krimen, wag sa bayan ng Calasiao. Wag sa bayan ng Sual. Pero diad Dagupan, mawayaw, ah. Dakel so natatakewan. Walay natakeway baterya. Walay nasupsupay gasolina. Si paring Ali Siricon, biktima, 300 liters. O, paluriyotan, atan komun et gamiten ed samay bangka ya panlaot. Ta piano wala met so nasaliw tayon sira. Pati ra may akadaong ya barko ditan, bangka, fishing boat ditan ed baley na Sual, tinatakewan da. Kanyan insempet da la ra may fishing boat da dia ed Dagupan ditan ed Barangay Pantal. Singa si JMC Imposto, si Munda Cruz. Ya wala ray gamit to ed satay fishing boat to, so tinatakew ditan met ed baley na Sual. Ya iyakar mo dia ed Pantal, iyakar mo dia ed Pantal River. Araramay kakaibam met ya arum ya sumisigay, natatakewan met na saratay krudo. Et mamabli pa ni met so presyo na saray oil products. Ag la kono onleksab itan ed datin presyo ya 60 pesos. Siopa kasi so minanabang ed saya? Walay crisis et anggapo met balet so ontan la ran solution or contingency measures ya gagawaen na gobierno? Agmo anta no iner lay kualaan na presidente. Nababalang no anton talagay kipapasen na abig laman to nia. Dakdakel ya problema. Say eerel-erelen da, araratay wadtan ya akalakseb. Anggano mankikiwal ka na simintod arapan na abung mo, siyempre, manlakseb ka ta ampetang lanti, erelen da ka ni. O kanyan sikirad tan ya sumisigay, aray mankekemel. Araratay fish pond caretaker. Asikaso yo. No mankekemel kayo et lakseb kayo, erelen da kayo. Makakalek ak ed social media ray content creator. Sarcastic, atateng, agagi mi ra. Hinuhuli yung mga taong nakahubad, pero ang magnanakaw nakabarong, kuanda met. Say kuanda, yung panghuhuli ng mga taong nakahubad, curfew hour, at ano pa mang mga bawal-bawal diyan, dapat ang huhulihin daw yung mga kriminal, maraming magnanakaw. Hindi yung nakahubad, kundi yung nakabarong. At hindi naman daw solusyon sa crisis yung mga paghuli-huli na yan. Rollback. 20 pesos ya rollback kono ed diesel. Baleg lan tulong ed saray driver. Singa la lamang aga abawasan. Ta no manro-rollback met iraraya, et man-rollback iray 25 sentimos ya anggalad piso so katagey to, pero no man-increase ira, 1,000%, 100%. Agew na Lunes. By the way, amay account kon Orly Navarro, aderal so messenger to man. Pigay agew la ya amayamay so mangipo-forward ed siak ed messenger ko, pero agko nalukasan. Agko nalukasan. Kanyan pasensia kayo no wala ra ramay message yo, agko nanaebatan, at agko nalulukasan so messenger ko. Ed samay account kon Orly Navarro. Say profile picture to man, picture to't kaibak si misis. Sananey may Orly Navarro Senior, agko man nagagamit. Walad si misis iman, walad abung. Kanyan no gabay yoy man-message, dia ki lad Orly sa IG. Man-message tan 0968-677-7070, 0920 954-8473. Oh, pasakbay na Palasyo, aratan konoy mangikakamayat na saray fake news. Kasoan. Panon to balet ey, no say mangiiter na fake news, say mismo ya PCO ey, si Auntie Claire. Agti la natatalusan, antoy ibabaga to, no panon to la ya, kabaleyan. Pero si makakalmod sarayan kaplesan, makakalmo, aray trolls. Aray trolls. O, araya met so kabiangan na mainstream media, mangipaway iray istorya ya nan-dinner date kono si Presidente Marcos tan si First Lady Lisa ditan ed Soler. Dakel so marunong ed kabiangan na social media, kanyan abutingting da, atateng, agagi mi ra. Anengneng da, talagan in-scrutinize da ra ratan, di aramay butingting everything so gagawaen da. Anengneng da ya saya ya picture to et abayag la tan. Inkumpara da ed samay impaway da ed 2026 tan 2024. Pare-parehon location, pare-parehon position, sinasalatan labat ay raramay background. Pero natan ipaway da raraman so kaparehon litrato, ompaway ya sararatan, atateng, agagi mi ra, et produkto na AI. See? Ta piano ipanengneng da ed publiko ya talagan makmaksil so presidente, ya kaiba toy First Lady, ya walay dinner da ed sakey ya sikat ya restaurant, sakey ya sikat ya hotel, ya walay casino to ditan. Kanyan si former Vice Mayor Don Ramon Bautista Senior, mimimisa ed Manaoag ya pipirawaten to ya nanengneng, atateng, agagi mi ra, si Presidente Marcos. Et makapoy amo so panagdasal nen Don Ramon Bautista ditan ed simbaan na Basilica Manaoag. Agto ni nanengneng so mumukatan nen presidente anggano dia ed saratay speaking engagement to nia o inerman ya activities. Puro labat la ed social media. Pero nengneng yo, diad social media, pinmaway ya araramay ritraton ipapaway na mainstream media. Walay istorya da, eh. Ya nan-dinner ira kono ditan ed Soler. Di First Lady tan si Presidente. Pero atan ya litrato ya impaway da, atateng, agagi mi ra, et dakel so akabutingting. Say ibabaga to dia ay pitsa to kono, agew na Sabado, Abril 11, nen nan-date. Dinner date, walay dinner date di Presidente tan si First Lady. Abutingting da man ya picture. Antay met la, dakdakel so marunong ed social media. Anengneng da met iman, inkumpara da may apalabas iran taon ya litrato, ninengneng ira ra may background, pare-pareho. Et samay ipapaway da ed sayan taon. Nako, napapalikdo lay totoo, atateng, agagi mi ra. Napapalikdo lay totoo, agda la anta no anton talaga so matua iran ompapaway ya impormasyon, balita. Walan ti lay 36 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Kanyan no nai-stress kayo, nai-stress kayo, ontatagey iraratay blood pressure yo, blood sugar yo. Magano kayon nakesawan, kanyan say gawaen yo, mantumar kayo na Pau de Arco Capsule, ta piano onkasil itay immune system yo. Ta say Pau de Arco Capsule et immune system booster ya mampanormal na blood pressure tan blood sugar. Amin ya saratay virus tan toxic na lamalaman yo, naekal iraratan. No mambilang, ansakisakit met iray amin ya ulat yo, antoman la klasin ulat ya mampapakelat. Wala ray rayuma, wala ray arthritis. Lahat ng sakit ng katawan, madali pong maiibsan yan at dagli kayong makakaginhawa kapag kayo ay nagpahid ng Pau Liniment. Mararamdaman mo sa buong katawan mo na nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmo Extract. Kaya wow na wow, walang aw sa Pau. Orly in the Morning. Siak, Dilodila Carsunio, 55, iti Kawayan, Isabela. Agtagi balay. Idi nadagsen ti bagik yan riknak kada nagsusuopak. Kanayon nga nasakit to ulok kada likod ko. Adda pay UTI ko ken adda pay high blood ko. Nangngegak iti radyo nga napintas ti Pau de Arco Capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pau de Arco Capsule, ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agtumar ti Pau de Arco Capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapy claims. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Time, it is now 6:39. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Eternal Gardens Dagupan. Sa loob ng limang dekada, ang Eternal Gardens ay naging tahanan ng mga alaala, kanlungan ng pag-ibig at sandigan ng mga panahong pinakamahirap. Tulad ng gintong hindi kumukupas sa paglipas ng panahon, sa Eternal Gardens, ang pagmamahal at alaala ay mananatili kailanpaman. Ito ang aming pangakong hindi nagbabago. Mula noon hanggang ngayon, ang Eternal Gardens kasama mo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.eternalgardens.ph. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Nanlapu ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko. Smart! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Eat Karma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Eat Karma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung ano ko, yung hilo ko at saka yung ano sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Eat Karma. Mahalagang paalala, ang Eat Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Magic Junior Home. Looking for the perfect place to shop, dine, and enjoy? Come and experience Magic Calasiao Victoria Place. From your everyday needs to your home and personal wants to satisfying your craving with various food shop offers, we've got everything all under one roof. So bring your family and friends dahil sa Magic Calasiao Victoria Place. At home tayo dito! Dito sa Magic, Magic. At home ka sa Magic, Magic. Let's shop and save at Magic, Magic. At home tayo dito. Shop, dine, and enjoy at Magic Calasiao Victoria Place. Discover the trusted quality of Magic Appliance, department store, and supermarket. Must-have styles at El Torogi and The Gadget Spot. Food treats at Dunkin', Healthy Choice, and Potato Corner. Your ultimate pit stop for play at Kids Box by Kidzona. Plus, wellness services from C. Gabrilio Eye Clinic, Sweet Smile Dental Clinic, and Box Massage. Magic Calasiao Victoria Place. Everything you need, all in one place. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the morning. Walaan ti lay 46 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan, panangipatuloy ni na programa tayo. Orly in the Morning. Kaiba yo ni siya so amigo yo, your one and Orly in the Morning. Orly in the Morning. Naimbag nga agsapa ken ni Professor Edel Abalos, dadta Abra. Inoter aramidem dita Abra, Apo. Nagta ka met lan Abra, mangiyawid ka, daydiay ipon. Diay ludong, naimas daydiay. Agyaman ak met ken ni Manong Paul, ken ni Madam Jinky Alagadan. Dagijay pasarabo yo nga naggapo, fresh from Ilocos Region, dijay Ilocos Sur, Vigan, bagnet, suka, dagijay produkto nga cake, longganisa, nagimasan aya. Salamat, salamat. Dagiti pasarabo. Paso nga mo liplipatan, a, Kabsat Idel. Adiay ipon. Ludong, naimas dayta. Maminsan lang nga rummuar dagita iti uneg ti maysa tawen. Imbag la nga iparaman ko ken ni Gayem Ernel Llanillo, ken ni Eva Bispiras. Good morning ed kinen Bogs Vidal, Van Vidal, tan si Buds Vidal, tan si Paul Yong Regidor na Intramuros City of Dagupan, Jomar Landingin, Marites Silang ditan ed Winnipeg, Canada. Kapikan ka manbakasyon. Si Delphin Calma, Glory Sanchez Maramba, Panod Quinto, tan si Joe Perez. Agew na Lunes natan, siyempre, flag ceremony. Flag ceremony ed kada kabiangan na local government unit ya wadtan kada agew na Lunes et manggagawa ra na flag ceremony tan flag ceremony. Andukey ya panagsermon ya halos nasumpal ira ed oras na alas 10 na kabwasan, di singa ka la nan half day. Nan half day, no mitra-transact kayo ed gobyerno, half day, atateng, agagi mi ra, ta wala ni ra ed plaza, wala ni ra ed Astrodome, wala ni ra ed cover court. No ino so kulaan dad saratay kabiangan na respective local government unit. Ed saratay gagawaen ya flag ceremony. Wala ray uniporme da met ya Filipiniana attire. Talaga. Kanyan nanengneng mo, dakel so manuusar na obra ni Juan. Pang-casual, pang-formal. Pero amay oras ay nasayang ya halos onabot ka ed mga alas 10 na kabwasan ed sararatay ontan iran activities, no anto la ray gagawgawaen dad saratay activities da kada flag ceremony. Amay-amay balet so manaalagar ed bawat opisina, departamento na gobyerno ya mantra-transact ed sararatay dokumento da, papelitos da, manalagar met iraran. Pero satay flag ceremony, kailangan motivation, inspiration, aliwan araratan et panagsermon. o panagtami. Good morning! Anto met kasi imensahe nen itaktak mo maminta ditan ed Binmaley? Ta kada Lunes lanti, wala ray mansasalita. Ay, amibabakalan ti marakep iraratan no kalukas na opisina o kalukas na agew na Lunes, walang dapat maiinis, kailangan akaimis. Mangiter kayo na sararatay mararakep iran inspirational message ya man-motivate ed saratay empleyadon mas ya mankuli, ya manasikaso ed sararatay kabiangan na publikon oonla ed opisina sangay na gobierno. Sararatan so boss tayo, aliwan sikayo so boss, ta sikararatan so mampapasueldo ratay publiko aray ombaley. Onung ed kinen Jonathan Tandok na regional examiner. Kumusta la ratay ayuda? Wala la tay nawat yo? O diaryo lan bengat iratan? Ha, diaryo labat nanenengneng iraratan ya ayuda? Kulan da la raratay subsidy parad sarayay kabiangan na saray drivers na pampublikon luganan, aray kabiangan na aray jeepney, buses, araya balet et amay tatawagen tayon legitimate ya franchise holder. Ta no aliwa kayon franchise holder, ag kayo makala na sararatay ayuda. But speaking of franchise, abalang ko libre tan. Balang ko libre diad siudad na Dagupan. Wala met manayay bayaran. Di ba, ed sararamay campaign na promise da, ya libre so prangkisa. Anto ni gagawaen yo, aki amayamay ni kolorum? Aki nadakdakel ni so kolorum ya ompapasada lautla ed saratay kabarangayan. Inta libre met so ibabagan prangkisa ya iter itan ya anggapoy bayaran. Pero aman manaya, banwit, patit. Wala ray akatongtong ko ya wala met kono lamlamang so babayaran ed prangkisa. How true? Gano text message labat komon ya naala tayon reactions manlalapu ed city government. How true is the report? Wala ra katongtong ko ya man-process na sararatay permit da, franchise da, aray tricycle drivers and operators. Say kuan da siak, "Balang mi, idol, libre prangkisa, andi met manaya," kuan. Kanyan mankelaw ak met, akin et amayamay nin sinsia so kolorum. Kaskasian ki met ya kolorum ya aga makala na sararatay ayuda ed gobierno. Pero sinmabi ta la tan ya aramay Pantawid Pasada Program, sinmabi ta la raratay arum ni ran klasin amay tatawagen tayon AICS. Parad satay indi kinira, indigent. Wala tan, atateng, agagi mi ra, wala tan ya financial assistance to local government unit. Araraya, i-release iraratan ed satay Local Government Support Fund, financial assistance to local government. LGSF Falgo. Ya atan ya Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Government Units, LGSF Falgo, et sakey itan ya Department of Budget and Management administered program providing direct financial support to cities, municipalities, provinces, and barangays for priority development projects. Kaiba lad tan so infrastructure, social programs, tan disaster relief. With 2026 funding focus heavily on agriculture, infrastructure, and local-driven development initiatives. Okay. So, wala tan, atateng, agagi mi ra, direktiba na Department of Budget and Management administered program providing direct financial support to cities, municipalities, provinces, and barangays. So, gabay ton ibaga, walay iter ya financial support. Aside ed satan, wala ni, atateng, agagi mi ra, so calamity fund ed local government. Kasi no wala tayo under the state of emergency, energy crisis, singa ti met lamlamang wala ed state of calamity. Pero say state of calamity, no singa bilbilang wala ray ondalan iran kalamidad ya ideklara na Sangguniang Bayan or Sangguniang Panlungsod or Sangguniang Panlalawigan, respectively, makapangipaway ka na pundom 5% ed satay kabiangan na calamity fund. Baleg la tan. Baleg la tan, atateng, agagi mi ra, so 5% ya pundo ed calamity fund. Aside ed sararatay arum ni ran financial support manlapu met ed national government. So nanengneng tayo sirin. Wala ta la, sikiran tricycle drivers. Sarag yo ya i-text itan, no mambilang wala la so nawat yo ya financial support nanlapu ed national government or nanlapu ed local government. Ta wala may ipapalapag da lanti ya 5,000 pesos parad sararayay kabiangan na saratay tricycle drivers, jeepney drivers, anto ni ra ratan ya arum iran sektor, ay vulnerable sector ya naitdan na sararatan ya tawagen tayon financial support. Baka supot so onsabi, anggapoy karga to, baka supot. Kanyan sarag yo tan ya i-text ed 0920-954-8473 or 0968-677-7070 no akawat ki la ed sararatan ya ibabagan ayuda. Lautlad sararatay affected individuals ed sayay tatawagen tayon kinatan sitwasyon. Pahiram nga anong ano dyan, yung cellphone. Baka mayroon na tayong reaksyon dyan. Antayo, diad siudad tayon Dagupan, wala may Certificate of Urgency. Certificate of Urgency. Ya inter itan ya sulat nen Mayor Belen Fernandez ed Sangguniang Panglungsod ya pangidaulo na presiding officer, Vice Mayor Den Brian Nacoa, Vice Mayor, Certificate of Urgency, pagpasa na may kalakip na liham ng pagmamadali. Tan, ha? Say kuanto dia, atateng, agagi mi ra, sayan sulat, "Magalang po naming ipinapasa sa inyong tanggapan para sa inyong konsiderasyon at pag-aproba ng supplemental annual budget or supplemental annual investment program, SAIP." Okay, na-SAIP da la tan, ha? SAIP bilang isa serye ng 2026, 2026, o SAIP bilang isa, o SAIP number 1 series of 2026 sa lungsod ng Dagupan na nagkakahalaga ng 27 milyong piso, 27 million pesos, alinsunod sa resolusyon bilang isa, series of 2026 ng Local Development Council Executive Committee. Ito ay kaugnay ng pagpapatupad ng sumusunod na proyekto sa ilalim ng Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Government Units, ayon sa Republic Act 123. Di, aliwan 123, i-123 da kayo, andi. 12314 o General Appropriation Acts of 2026. Tulong para sa mahirap na individual o pamilya. O, nia la, ha. Anto yan project? Pamamahagi ng pagkain, pangiter na belas, Bigay Bigas at Masa, BBM. Ha? Bigay Bigas sa Masa, BBM. So, mangiter ira kono na belas ya mankakantidad itan na 27 million pesos. Sulat itan ya Certificate of Urgency ya dapat ipasa na Sangguniang Panglungsod. Kaiba lad tan itay resolusyon na Local Development Council Executive Committee, kaiba iraraya ya panukalan Supplemental Annual Investment Program odino SAIP. Kaiba met lad tan so pangipatonton na satay proyekto, tulong sa mahihirap na indibidwal o pamilya, pamamahagi ng pagkain, bigas, Bigay Bigas sa Masa, BBM. Napupunduhan mula sa Local Government Support Fund, PALGO, sa ilalim ng Republic Act 12314. Pinapatunayan ng ating alkalde na ang usaping ito ay madalian, urgent, at nangangailangan ng agarang aksyon. Ito ay lubhang kinakailangan ng ating mga mamamayan. Lalo na sa kasalukuyang panahon kung saan patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Pinapatunayan niya na ang usapang ito ay madalian, urgent, at nangangailangan ng agarang aksyon. Ito ay lubhang kakailanganin ng ating mga mamamayan, lalo na sa kasalukuyang panahon kung saan patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ito raw ay magsisilbing agarang tulong upang maibsan ang hirap ng ating mga kababayan, lalo na ang mga mahihirap. Layunin daw na matiyak na walang indibidwal o pamilya ang mapapabayaan, eh? Tandaan nyo ya. Say gegemtan to ya kuno anggapoy natilak ya siopaman ya pamilya o napaulyanan, nobody will be left behind. Walang maiiwan. Tingnan natin. Baka marami na namang magrereklamo diyan na wala silang natatanggap. Naalala nyo pa ba yung mga nakaraang bagyo? Oh, tinamaan tayo ng tatlong bagyo. Ang pinakamatindi ay ang bagyong si Uwan. Ay, good morning nga pala sa aking apong si Yuan. Yan, gising ka na ba? Nabawi mo na ba yung jet lag mo? Napagod, ah, maghapon kang natulog. Oh, natandaan nyo man, ya dinmalan ya bagyo, di ba? Nan-appropriate ira, angipaway ira na 65 million pesos ya pondo para ed calamity fund. Akin ey, amayamay nin sinsia balet so manrereklamo ed social media ey. Ne, nia lamet, ha? Kasumpalan to man a pondo, another 27 million la lamet so impaway dan pondo, pangaliw kono na say belas ya iter ed saray pamilya ya naiirapan lapud sayay nagagawa ya crisis ed Middle East. Ya sikatayo, anggaman ontan, arawrawi tayo ed satan ya pasen, apektado tayo, atatoy gagimira, lapud tinmatagey so presyo na say gasolina ya atan et chain reaction. Pero ito ang tandaan ninyo, ah. Upang maibsan daw ang hirap ng ating mga kababayan, lalo na ang mga mahihirap, ang layunin daw nito na matiyak na walang indibidwal o pamilya ang mapapabayaan at maipakita ang malasakit ng pamahalaan sa mamamayan. Okay, patalos tayo. Say gegemtan to ya et naipasiguro na siguro ya anggapo so indibidwal o pamilya ya napaulyanan, ag naitdan tan naipanengneng so iraratay malasakit na gobierno ed saray ombaley. Malasakit. No ag ka agawa, akakawat, malas mo la tan mansakit ka ni. O, atan a, duaran salita tan, malasakit, malas, odino sakit. O, pang-combine mo tan natan, malasakit. Pero, no talagan dimalas mo, nagmalas ka na nga, may sakit ka pa, wala ka pang matatanggap. Ay, malasakit. Malas mo na nga, may sakit ka pa. Malasakit. Kaya yung mga nandyan na nakatira, home along the Riles. O, ditan, home along the Riles, PNR. Good morning ed kinen Kevin Spassky Demonios na home along the Riles. Ya reklamo ran reklamo na anggapoy nanaawat to ed sararatan ya relief operation odino calamity fund. Awan maaw-awat ko, kuanto. Pero aya so siguro da, ha? Son of the morning, Spassky. Ditan, Kevin Spassky. Ditan ed home along the Riles. Anggapo konoy indibidwal o pamilya ya napaulyanan. Nobody will be left behind, ha? Tignan natin. Kaya humihingi ng madaliang pang-apruba ng SAIP na ito ay maisama sa inyong agenda at matalakay sa susunod na sesyon. Pero aya, inapruban da la ed samay apalabas ya simba, atateng, agagi mi ra, 27 million pesos ya pondo itan, ya pangaliw na say belas, atateng, agagi mi ra, sapagkat ang panukalang SAIP bilang isa para sa taong 2026 ay iniharap para sa pagsusuri. Ayon sa Local Government Code, Republic Act 7160, tungkulin ng local government unit na itaguyod ang kapakanan ng mamamayan. Ang Local Development Council ay katuwang ng pamahalaang lungsod ng pagpapaunlad. May kapangyarihan ang Executive Committee na kumilos sa mga agarang usapin. May mga programang hindi naisama sa regular na annual investment plan, kaya kailangan ang supplemental ng annual investment plan. Naglabas ang Department of Budget and Management ng patakaran para sa paggamit ng LGSF PALGO. Pinahihintulutan ang paggamit ng pondo para sa tulong tulad ng pagkain, edukasyon, kalusugan at iba pa. Ang Bigay Bigas sa Masa ay programang nagbibigay ng subsidiya sa pagkain upang matugunan ang kagutuman at kahirapan. Ang Dagupan City ay nakatanggap ng 27 million pesos para sa proyektong ito. Aya man, ha? Whereas, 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 whereas. Wadtan la, atateng, agagi mi ra, ed panamegley na satan ya urgent resolution, supplemental budget. Inrekomenda tan, atateng, agagi mi ra, ed Sangguniang Panglungsod and approve. Amin, wala nang sagabal, wala nang sagabal, alam nyo naman. Eh, may sakit din si Councilor Dada noon, kaya hindi naka-attend sa session. Ayun. Kaya wala nang nagtanong. Tapos na ang pinag-usapan, ang bilog umikot na naman. Mario Pascua, Benedict Dumayas, Benedict de Oro, Jima Sibayan Busto, Servando Palma, and bawat segundo may Armando. Ditan ed Kanawalan, Binmaley. Cecilia Morante, Lynn Coronel. Pasensya kayo, ta manhahang yay computer. Kanayon nen Judas ya, atateng, agagi mi ra. Antayo si Judas, nanhang, insabit to so sarili to. Kanayon to yay computer mi, manhahang. Sabi rito, paki-greet daw si Arian Estrada na Mayumbo Highlander. Ayan. O, ayan, mga nakatira dyan sa Mayumbo Highlander. Good morning, Kagawad Erpe. Good morning. Aratay wadtan ed Home Along the Riles. Hey, marami nagtatanong pa rin dito tungkol sa Ecarma. Sabi rito, "Sir Orly, meron po sana kaming ilalapit na reklamo regarding sa SSS, Matben. Saan ko pwede ipadala ang reklamong ito?" Ay, punta ka rito ng personal. At pag-usapan natin yan kung ano yung problema mo at hanapin natin yung contact natin dyan sa SSS. Aramay dapat ya naitdan komon na saray onyaran ayuda, aray kabiangan na SSS. Amay sangkaalmo, sangkasubo. Aramay hand to mouth. O, sabi naman nito, public service. Pwedeng ipakabat o i-announce yo pa ed radyo yung pagkamatay ng aming mapagmahal na ina na si Leonora Melendez Escosio. Ang kanyang labi ay nakaburol sa aming bahay sa Sitio Buer, Pugaro, at ang kanyang libing sa April 26, oras ng alas 8 ng umaga, sa Roman Catholic Cemetery. O saan naman ito imimisa o mimisahan? Diretso na ba sa Roman Catholic? Mayroon pa bang misa dyan sa bahay ninyo o saang simbahan? Maaring si Lodi Escosio ang nag-text sa atin. O, condolence, ha. Aray pamilya Escosio ditan ed Barangay Pugaro ditan ed Sitio Buer. Ipapakabat ed saray kakanayon kabalesbalesay linawa nen Nanay Leonora Melendez Escosio, ya sikato et andi lad bilay, tan say bangkay to nia et wadtan ed Sitio Buer, Barangay Pugaro. Say pumpunto no Abril 26, ed oras na alas 8 na kabuasan, ditan ed Roman Catholic Cemetery. Paki-greet daw si Arian Estrada dyan sa Mayumbo Highlander. Greetings mula kay Lolo Rudy Estrada. Okay, may nagtatanong din dito. Good morning, Idol. Aga sakop na Circular 14 may kalutan ditan ed dalan na San Jacinto? Ay, baka wala ray exemption ed sararatan ya rules, awa. In every rules, there is an exemption. Kaya ibabaga ra, baka exempted iraratan, singa saya kalutan mo diay ed De Venecia Highway. Cancel mo lan amin ya okasyon, pira labat tan so kalutan ed De Venecia Highway. Kayo naman, wag niyong kanselin. Walang basagan ng trip. Kuanda lanti. Biriin mo yan. Oh, yung mga fishpen ko, mga fish pond ko, magha-harvest na ako. Nabinta ko na yan, ibibinta ko dyan. Ibibinta ko yan, kikita ako dyan. Magkano ba per kilo? Di makalmo, ah. Parilya ko, 4,500. Ay, ibibinta ko rin yan. Pero ang aking memorandum, bawal. Kanselado kayo. Dahil hindi tayo dapat mag-aksaya ng mga kuryente, mga gasolina, kung ano-ano pa man dyan, sa mga binibigay na executive order or memorandum circular na yan. Kami lang ang pwede dyan dahil kami ang may discretion dyan. Yan. What are we in power for? Ano yan? Mampista la ray arum a barangay. Op, di kayo dapat magpista. Bawal. Kami lang. Sayang din yun. 21 minutos, kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni Ricardo man ya pakabat. manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. Hindi na kailangan pumunta sa malalayong Lotto outlet dahil maaari nang tumaya sa mga sari-sari store at sa mga indibidwal na may Lottomatic machine. Ang bagong platform na ito ng PCSO ay nagbibigay ng mas madaling access sa Lotto at dagdag pagkakakitaan sa mga nais maging agent. Mananatili rin ang presyo ng ticket na kapareho sa mga regular na Lotto outlet. Another platform po siya, aside dun sa mga Lotto outlets natin. Kasi sa Lotto outlets po kasi natin, may makina talaga, may machine, yung ating FLX terminal na tinatawag, na dun po talaga dumediretso yung ating mga tellers para magpataya. Ito naman po, parang mas pinadali, mas pinagaan na pagpapataya ng Lotto. Ang ginagamit po dito ay yung ating mga handheld terminals, yung mga maliliit lang po. Yung sumasakay po kayo ng bus, yung parang ticketing machine nila na maliit lang po, yun din po ang naglalabas ng ticket ng Lotto. Pwede pong tumaya dito at maglalabas din po ng ticket. Same na same din po, pinaliit lang siya na makina. Ngayon, pareho din po ang presyo, pareho din ang magiging panalo, kahit ito po ang tatayaan natin. Ang kinagandahan lang, medyo ganun din po, lumapit sa ating mga tao kasi hindi na kailangan ang tao mismo ang pupunta sa outlet. Pwede pong dun sa area, halimbawa nasa isang mall yung ating agent ng ating Lottomatic, pwede po siyang magpataya sa inyo mismo. Halimbawa, kung nasa restaurant kayo malapit, pwede na po kayong puntahan at tumaya through our Lottomatic machine. Yan ang PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Angelo Baeño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa 1 piso. Oo, totoo to! 1 piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptops, cellphone, o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at 1 piso! Oh, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009 Series of 2026. Madali na ba mag-cash in sa Bingo Plus? Official partner na namin ang Bayad Center. E license ba yan ng PAGCOR? Kaya responsible gaming lagi and fun gaming na may insurance. Sa PhilFirst, insured ang wallet mo ng 1 million pesos. Safe nga! E talaga naman, e-fast sa Bingo Plus. Tandaan, gambling for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Visit responsiblegaming@pagcor.ph. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na. Angka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Con. Bango na maka-bloom sa Charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bango maka-bloom sa Charm. Charm Fab Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Julita Kilampang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, yung sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaibang naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pababawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Magic, truly your home. Looking for the perfect place to shop, dine, and enjoy? Come and experience Magic Calasiao Victoria Place. From your everyday needs to your home and personal wants to satisfying your craving with various food shop offers, we've got everything all under one roof. So bring your family and friends dahil sa Magic Calasiao Victoria Place. At home tayo dito! Dito sa Magic, at home ka sa Magic. Let's shop and save at Magic, Magic. At home tayo dito. Shop, dine, and enjoy at Magic Calasiao Victoria Place. Discover the trusted quality of Magic Appliance, department store, and supermarket. Grab your essentials at South Star Drug, Uncle John's, Mr. DIY, and Medical Depot. Satisfy cravings at Jollibee, Mang Inasal, and Angel's Pizza. Plus, trusted services from BDO Network Bank and Quadcore Money Changing Services. Magic Calasiao Victoria Place. Everything you need, all in one place. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano a tawen nga aglutluto akon ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinagas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mula sa orihinal na nakaplanong 22 programa ng Mango Bamboo Festival at San Carlos City Fiesta 2026, anim na lamang ang matutuloy sa mga ito ayon sa lokal na pamahalaan. Ang mga ito ay ang Miss San Carlos City, Opening Parade and Manggawayan Street Dancing, Mass Wedding, Agew na Kalangweran, Bambuhan ed Baley, at Grand Ball and Coronation Night. Paliwanag ni Mayor Julia Resuello, bahagi ito ng pagsusumikap na bigyang prayoridad ang mga inisyatibong makakapagpabuti sa kalagayan ng bawat isa. Ang reduced fiesta events ay magaganap hanggang April 18. Hinihingi ng city government ang pang-unawa, suporta at pakikiisa ng bawat isa. Panawagan ni Mayor Resuello bilang iisang komunidad, magkaisa at magdasal para sa kaligtasan at kapayapaang ninanais ng buong mundo. Para sa news update mula sa San Carlos City, manatiling nakatutok sa DWIC 89.3 FM Dagupan, Northern Luzon. Liway Iparraguirre, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Kinanselan ang aktibidad ng Pista Hidayat 2026 sa Pangasinan, kasunod ng nararanasang krisis sa enerhiya at alinsunod sa direktiba ng DILG hinggil sa energy conservation. Kabilang sa mga hindi matutuloy ngayong taon ang Wave Pangasinan Dance Challenge 2026 na isa sa mga inaabangang tampok ng selebrasyon. Ayon kay Governor Ramon Dico III, ito ay bilang pagtalima sa panawagan ng DILG na pansamantalang iwasan ang mga magagarbong pagdiriwang na nangangailangan ng malawakang paggamit ng enerhiya. Sinabi pa ni Governor Dico na hakbang ng lokal na pamahalaan ay tugon sa nararanasang krisis sa enerhiya na dulot ng umiiral na tensyon at kaguluhan sa Middle East. Nauna nang naglabas ng pahayag sina Governor Dico at Pista Hidayat Chairperson Maan Dico na gagawing mas simple, payak at makabuluhan ang pagdiriwang ngayong taon upang makatipid sa enerhiya. Abangan ang susunod na balita mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Susan Yadao, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the morning. Orly in the morning. 33 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Good morning ed kinen Joseph Estrada, si Rafael Mangalyag, Maxi Solis, si JJ Gamboa, Rosalina Aquino, Juliet Ballesteros, si Marlon Rosal, Lelibet Diaz, si Ma'am Jinky, sabi niya, "Sana all may bigas, idol." Ayan nga eh, sana all. Yung mga hindi, mga nagrereklamo, ang daming hindi nakakatanggap ng mga ayuda na yan. Okay, shout out daw kay Merly Nicolas, kay Pia Matias, kay Bona Ordaz, at Prissy and Olive Nora. Miss daw na kayo ni Lelibet. Oh, uwi ka rito sa, kwan, Pista Hidayat or Bangus Festival para magbanding-banding kayo. Ano ito? Aha, si, muntik na ako. Hindi ko na nga lang ibasa yung pangalan mo. Edmond Alcantara. Margarita Fernandez, Carlito Multikabkab Bandong, Ernesto Mosada Jr., Eva Mendoza, Ambi Cantago, Robert Aguado, Mr. Two Hits, Buds Vidal, Magdalena Rabago, Paring Waldo Barroso, thank you sa may pakemkem, ha. O, mandurengel ira kono ditan ed Subol, San Fabian, masubo-subol. Maxi Solis, si Bernard Arzadon, Remedios Karamat, and Gina Calianta. Tuloy so isyu, say tepet da diay, no talagan mantipid tayo, kanto, walay in-forward da diay, akin say kabiangan na Philippine National Police, aka-aircon ira ed samay patrol da, ya akatambay na ogip ira, agara manliliber, kuan. Ay, naku, balibali tan ya i-video, ah. Balibali tan ya i-video. I-video yo, picture yo, san i-forward ed social media, ta piano nabulangtang irad tanay. Aleri katey, walay makatakas met ed kulungan. Lukas, aga akakandado may kulungan, rihas. Baka ginagala la tan. O, no anggapo met la lamang so gagawaen yo ditan ed opisina yo, wala kayod sararatay swivel chair yo, erep yo met la raratay air condition, ta piano makagimper kayo na kuryente, katotay ganggan, di ba? Pero anggapo, ganggan labat itan ed sararamay sarasarag da ran ken. Pero no sikara, gawaen day gabay da. Wala ray anggapoy basketball tournament, anggapoy pagalaw, anggapoy, agmet ira manliket, ta aya labat la komun so singa pakakinan da ed sayay tatawagen tayon liliknaen da natan ya mandenden lan mandenden na irap. Aya met labat la komuy pakalingwan da, aya labat la komuy panliket da, ratay manpiesta-piesta ra, pero bawal ed sikara. Pero sikara balet, bongga, ha? Baleg a gastos, atateng, agagi mi ra, ratay imbitan da ran akin dia, man-perform, ay baleg a gastos itan. Aside ed satan, mankonsumo ka ni na say kuryente. Kanyan lantin nengneng yo, ditan ed baley na Bayambang, si Mayor Niña Jose. Amin ya sararamay activities da, singa satan, Malansi Festival, walay street party, walay street dance. Kinansilan amin iraratan, tan amay pondo ya gastosen ditan, initdan da ramay 35 ya pamilyan anggapoy, ontan lan napanayaman da, abung da, ta no walay kalamidad et talagan siguradon sikaray unaan ya ontikyab. Insasaliwan ira na saratay materials para saratay bahay kubo. O, imagine mo, at least, very significant ni man ya ginawan programa ya gaman ontan ag ka la nanliket ed saratay piesta-piesta, iter mod saramay talagan mairap bilay. Antayo, walay pandumaan tan eh. Say pandumaan na sayay state of calamity ed satay state of emergency. Say state of calamity, singa bibilang ondalan ni ray dulap, ondalan so bagyo, araraya et idideklara ra ratan no wala ray matindi iran damage or pinsala manlapu ed sararatan ya sakuna odino kalamidad, bagyo, yegyeg, arum ni ra, putok na bulkan, tan arum ni ra, walay napoolan. I-consider ti met la tan ya kalamidad, atateng, agagi mi ra. Diman et idiklaram, panamegley dad nasakey a resolution ed Sangguniang Panglungsod, bayan, o diad probinsia, atateng, agagi mi ra, ay idiklaram so sakey ya pasen ya under the state of calamity no dinalan ka na sararaya bagyo, yegyeg, tan arum ni ra. State of calamity tan. no wala ray matindi iran damage. Mangipapaway ka na pondo for relief and rehabilitation. Pero maganggano tan eh. Kadalan na bagyo. Oh, sanagew, asumpala, oras labat, asumpala, pero grabe so intilak ton damage. Singa samay Typhoon Uwan, mayamay so salantay kaabungan to, mayamay so adulap so kaabungan to, wala ray ag akaloob, ta siyempre, delap, anggapoy laluganan, kanyan pansamantala, ya itdan ira na tulong para naakan da met ed loob na duay agew o diad sanagew, legan ya ag ni nan-subside so ontan lan kalamidad, tatay agagi mi ra. So, wadtan ya nakin mo so pondo, na-i-appropriate moy pondo. Aside ed satan, wala met so pakapanyari na say Chief Executive ya mangkontrol na presyo na saray sasaliwen. Aya balet so state of emergency lapud sayay crisis ay andukey ya. Mas andukey ya nen satay kalamidad. Ta may babagak lanti, say bagyo, onla labat. Mga sakey oras, duay oras, andukey la tay sanlabi ya mapalasapas ya dagem. Pero no diretso so uran, siyempre, man-create na ya tagey na danum, siguro, man-subside met, no kaleksab a tatay agagi mi ra na high tide or low tide, wadtan la, maganggano. Pero ayay state of emergency, wala tayod sayay crisis na oil, a tatay agagi mi ra, ta gira ed Middle East, andukey ya. Mas malawak, mas malawak na maaring ideklara sa gitna ng banta ng seguridad, pampublikong kalusugan o crisis upang bigyan ng gobyerno ng espesyal na kapangyarihan. Katon atan so pandumaan to tan, a tatay agagi mi ra, state of calamity and state of emergency. Antoy gegemtan to tan so calamity fund? I-freeze mo iray presyo na sararatay manonaan ira ya sasaliwen, price freeze. Tan mangiter ka na tulong ed saray biktima na kalamidad, relief operation. Antoy pangibabasian mod satan? Republic Act 10121, ya aya et no wala ray mass casualty, wala ray damages, massive iraratan ed property tan infrastruktura, pakaderal na say hanapbuhay, panagbilay, ya araya, atateng, agagi mi ra, no national, ideklara na say presidente, na lokal, ideklara, atateng, agagi mi ra, na say local government unit ed panamegley balet na say rekomendasyon na say Disaster Risk Reduction Management Council. No inassess da, et anggapo met so ontan ya masyadon calamity, agyo idideklara ya wala so kalamidad, ta piano ag ti la mangipaway na sararatay pondo. Aratay disaster management, sikara ra ya so man-assess, atateng, agagi mi ra. Okay. Aya state of emergency, duma met itan. Aya say gegemtan to tan, no say bansa et walay singa threat ed national security o bibilang threat ed saratay abig laman, pandemic, o kaya araya so nagagawa natan, gera, terorismo, rebellion. Sarag ya ideklara tan, atateng, agagi mi ra, so state of emergency. Antoy basian mod satan? Base ed konstitusyon ya nayarin limitaan so ontan la ran pakapanyari ya mansuspindi so operasyon na say gobyerno. Odino, suspindien so operasyon na say gobyerno. Diad maganon salita, say calamity et akapokus labat ed rehabilitasyon tan relief. Kasumpalan na satay kalamidad, legan ya say emergency balet et akapokus ed seguridad tan pankontrol na sakey ya crisis ya nagagawa natan. Pero anto, ag met nakokontrol na gobyerno, anto met kasi so long-term solution ya gawaen na say gobyerno? Okay, diskwento. Diskwento ed sararatay gasolina. 20% discount kono so ipapalapag na national government. Dia balet ed local government, kauna-unaan, anggapo nitan so kanunotan na ayay national government ya mangiter na sararatan ya diskwento, akauna la, atateng, agagi mi ra, so baley na Calasiao. Akauna la so baley na Calasiao ya tinawag ya amin iraratay gasoline owners or operators, kinakatongtong iraratan ya kinmerew na diskwento, 3 pisos parad saratay legitimate ira ya kabiangan na saratay tricycle drivers, araya so franchise holders. Tan saray dumaralos, siguro panaaralen met iraratay jeepney drivers no antoy nansumpalan to raratan, atateng, agagi mi ra, ya Memorandum of Agreement. Ya in exchange, no nasabi met so panbayar na sararaya ya establishments na saratay permit da o pan-renew ra na saratay business permit da, wala met so iter ya discount or incentives na local government ed saraya. Kanyan marakep ya kinitan, kinanunotan, maples ya aksyon ya ginawa na say mayor ed baley na Calasiao, Mayor Patrick Agustin Caramat Patak. Panalangin at tiwala alay kay Cristo. See? Ontan, no mannunot irarayay kabiangan na saratay government officials, aliwan ken, siyempre, aramay tatawagen tayon think tank. Think tank. Pero saray arum say gagawaen da, think tong. Think tong. Amay pakalmoan da. Ha? Aliwan think tank. Think tong. No anto may pakalmoan da, sikato labat latan so nununoten da ya gagawaen. Aliwan say pankaabigan. Pero los menos na saray marakel irad tan ya ombaley ya mairap so panagbilay da ra ya. Oh, nakar to la. Nasaan yung ano natin? Cellphone. Nandito? Nandito, natabunan. Wala ta la, so naawat yo ya AICS, Assistance for Individual ed sayay crisis situation. Oh, ipalapag yo labat. Ibaga yo labat no wala la so naawat yo. Ta piano, ani, angkakabaleg ya pundo so ipapaway na gobyerno, angkakabaleg ya kuarta. Piano nanengneng tayo no talagan onsasabi ra ratan ed saray ombaley? Walan ti lay 10 minutos kasumpalan na, o antis ya man alas 8 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Good morning met ed kinen Carlito o Danilo Ocampo, Ray Martin Espinosa, Happy 60th sacerdotal anniversary ed kinen Monsignor Orlando Sabangan, greetings, manlalapud kinen Rodolfo Fernandez. Okay, say kuanen Danny Biason, "Good morning, Ka Orly. Walay ambulance na Region 1 Medical Center diad Taytay na daol. Ngalngalin na makabangga." Anggapoy napiregan. Ay, no wadtan lanti ya maingal so wangwang na say ambulansya, pireg kayo. No anggapoy apiregan mo ditan ed Taytay, itdan yo na dalanan to, tunda kayo. Say irap to tan, no manaabutan kayo, palugaran yo balet, ha? Sige, palugaran yo. Paspasan mo met, ta piano. Pero nengneng yo, ha? No talagan tua araratan ya walay pasyente da, baka matraffic et gabay da labat lay makaona, ay, dakel iraratan ya style. O mangibabatik na shabu, mangibabatik na droga, pangiluganan da, ambulansya, agawa la tan. Good morning, Mario Ico. Say kuanen Noel Mejia, komon et aliwan maantot may belas ya iayuda da, panayuda da, ta pian anggapoy ayuda, kuanto. Sige, ano maminsan talaga ontan. Say problema, mangaliw ka, ay, onya lan kalamidad, mainomay la tan so panagkuarta ditan, gaantopoten yo si Kapitan na Ninoy Siapno, nitan. Nen sikatoy kapitan tan, mangaliw na sakey sako ya belas, 800 to 1,000 labat so kantidad ya pangaliw to, aramay pero los menos ya kakon na may kinto, may kontemporaryo to ran kakapitan, no man-report la ra ed sararatay expenses da, 1,500, kuanto, sakey kaban. O, tinepetan, akin ey, Kapitan Ninoy, akin et onya so kin ey, balbaleg so discrepancy yod sararamay kakaiba yo, kuan. Diad Commission on Audit. Ay, kula ra narasonan, kuanto met a, nen Kapitan Ninoy, kasi impangaliw to 800 to 1,000, aramay arum ditan, pero los menos ya kaiba ton kapitan, 1,500. Agay. Sikato tan, mangaliw kabilbilang na amay belas ya agto gabay so paluto. Ta wala may belas ya agto gabay so paluto, no ilutom la, agto gabay. Wala man, di ba? Wagwag, kuanto. No ilulutom la, agto gabay, wagwag, kuanto. Mala ni may manlot da. Walay manlot da ya belas. Dinura do. Ano, maarum, agto gabay so pailuto. Wag, wag, kuanto. O, sakey, manlot da, dinura do. Onira maarum ya, ken, ngaran na belas itan. Leo Rosario. Siya man, so presyo to man, 1,500 sakey kaban, may ken, may 25 kilos. Pero mangaliw ira na NFA. Sakey kaban ya may 50 kilos. Pigara man so NFA rice. Insan da i-charge natan ed singa Angelica, good morning, indi daughter ko, Angelica. Singa presyo Angelica, presyo na Miracle Rice, presyo na araramay. Ay, nako. Dakel awa. 101 ways ya pangkupit. Dakel iraratan. Konsinsia yo la, no wala so konsinsia yo. Miriam Bulataw, Remedios Karamat, Ima Alipio. Si amigo Benji Tan, Engineer Oji Cornel Bentinilla, and si Rosmero Ming de Venecia ay pinasya ra ramay recipe, pinasya ramay awit ton panangan. Dakel. Walay pigar-pigar, walay malaga, walay bangus. Agusgustuan ko may bangus mon inkalot, ah. Bali-bali, mananama talaga. Tunira may arum ya indungo to. Walay sisig. Say awit met nen Carlito, kudil. Agay. Aramay arum balet, say awit da, sili. Agay! Karakel na sili. Insilip inda la may leftover. Ay, talagan dakel. Basta no mampupunsia yay Rosmero Ming de Venecia inlaba ya kuanen Master Sarlo Gonzales. Okay? Si amigo GC Sabala Migallon ditan ed Florida, USA. Good evening. Good afternoon. Good afternoon natan ditan ed Amerika, si GC Migallon. Walad Florida ya akamonitor ed sayan programa tayon Orly in the Morning. Engineer Oji Cornel Bentinilla, good morning. Si Koyang Noli Corrales, balikbayan nanlapu ed Daly City, California, USA. Amay balikbayan natan, amay sister nen Kapitan Dante Paragas, ditan ed Pugaro. Nanlapu met ed Sacramento, USA, California, USA. Kuanta no wadya met si Mister Tercero ditan ed San Fabian, tan si Madam Melba Abdon ditan ed Germany tan USA respectively. Si Sophia Matias, wadman ni ed London. O, sinmabi may apok, si Yuan, tan say manugang kon si Hazel, si Brel, si Andre, si Angelica, tan si Ryan. Welcome home. Enjoy your vacation. Tani, maganggano tay sakey bulan. 10 years after. Hopefully, nasabik ni tay after 10 years. Man-76 ka mo la saman after 10 years, ah. Ang sabi naman dito ni 09289738571, sapagkat tinawag ka ng Panginoon na parang asawang kinalimutan, namamanglaw sa kalooban, parang asawa ng kabataan. Pagka siya'y itinakwil, sabi ng iyong Diyos. Isaias 54, bersikulo 6. Blessed day, sabi niya, pero dollar, dollar, dollar. Ang dami mong pera. Ano bang sinasamba mo, Diyos o pera? Natatawa si ano eh, Richard Olanday. Kantabay kod technical side, Richard Olanday tan si Ka Edwin Inong. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey. Timing na timing, inmandar la may generator ed tagey. Ano yun? Washing machine? Pump pala ng tubig, kaya maingay. Talaranan yo la so programan Karambola. Diyos ti agngina, Apo, say amigo yo, your one and Orly in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the morning. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 20